Igama lakho. Umoya wami, uthi yebo Nkosi, uthi yebo Msindisi. Hey, ndiyovuma, ndiyovuma, ndiyovuma kuze libachaze igama lakho. Ngisho umoya wami. Yebo Samandla, yebo Msindisi. Hey, ngiyovuma, ngiyovuma, ngiyovuma kuze libachaze igama lakho. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngicela sime ngenyawo ke. We're going to read on the book of Hebrews. Hebrews chapter 9 verse 12. Hebrews chapter 9 verse 12. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Okholwayo indodana Indodana unokuphila okuphakathi, ukholwayo okholwayo indodana indodana unokuphila phila okuphakathi. phakathi. Ayifundele ke kwisiXhosa nakwisiNgesi. Amen. He entered once for all into holy places, not by means of the blood of goats and calves, but by the means of his own blood. Amen. Amen. Let's pray uthi uNkulunkulu uthetha nami, nika inhliziyo indlebe zakho. Father, we thank you, bless your name, we give you praise, we give you honor, we love you, oh God. We thank you nasekuseni, bawo namandla sikambono njengawe, unguThixo ophakeme, uThixo namandla. Siyabonga namhlanje ekuseni ngenkosi ithetha ngalizwi lakho, philisa ngalo kalokutsha empilweni zethu egameni likaJesu waseNazaretha. We thank you, we give you the praise, the glory belongs to you in Jesus' name. Bless your word, Nkosi, selifundiwe, ligcwalile, ligcwalise, lisebenze ebantwaneni bakho. In Jesus' name we pray. Somebody say amen. Amen. Hallelujah. We may be seated. God bless you. We may be seated. God bless you. Ngingahlala phansi. Bazalwane, I want to talk on this subject this morning. Ngifuna ukuthetha kulo mba ekuseni. Christ provides salvation. uKristu unikezela insindiso. That is my topic this morning. Umba wami engithetha ngaye ekuseni. First of all, bazalwane, when we are start doing this work of God, Uma siqala lo msebenzi kaThixo, we are not going to judge this work according to the start. Asizuqala suvavanye ngokokuqala kwethu. Amen. That means we must still work hard Thetha ukuthi sifunekile sisebenze nzima in order for us to see the results. ukuze sikwazi ukubona imiphumela. You cannot see the results immediately. Awukwazi ubona imiphumela ngoko So it is nangoko. our first Sunday. Ngoko yicawe yethu So we yokuqala. cannot judge what God is going to do here by this Sunday. Asikwazi uyijonga into ezakwenziwa nguThixo But we ngokwale need icawe. to be patient. Kodwa kufuneka sibe nomonde. We need to work hard. Funeke sisebenze nzima. We need to plant a seed. Funekile sitshalile imbewu. We cannot reap Asikwazi ukuvuna unless we work the land. phambi kokuba siwusebenze And we umhlaba. cannot plant the seed. Asikwazi utyala We imbewu. must first cultivate, Funekile siwusebenze remove kuqala. the weeds, Sisusa amakhula. and then we plant the seed. Then sitshale ke imbewu. So we are still working the land Ngoku sisasebenza nje umhlaba of NU 14. wakwa-14. And as long we are patient Uba sinomonde and we are working hard, futhi sisebenza we will nzima, see the results. sizozibona So I want iziphumo. us, when we are here, Ndifuna ke uba silapha, we must not look here. kufuneka singajongi We apha, must look into the finish line kufuneka sijonge phaa because we are ekupheleni going somewhere. ngoba siya endaweni. Amen. Amen. So we are still starting, bazalwane. Sisaqala. This is our start. Sisiqalo esi. And we believe God is going to do great things here. Futhi siyamthemba uThixo, khona into ezinkulu When azawuzenza. I see you to this morning, Xa ndibona nini ekuseni, I see a great start, ndibona isitati esikhulu, which means we'll reap much. thetha. Ukuthi sawuvuna kakhulu. Because our Lord has promised us Ngoba uThixo wethu usithembisile that harvest is plentiful. ngoba isivuno sikhulu. So now this morning, bazalwane, Ekuseni nje I want to start on basics. Ngifuna ukuqala ngezokuqala Basics of salvation. I-basics Before we go and continue, phambi kokuba siqale I want to talk on this subject. Ngifuna ukungena kulowo. Christ provides salvation. uKristu nguyonikezela insindiso. Only the blood of the sinless Ligazi lalowo ungengomoni sacrifice could atone for sin. Owathi wazenza idini owakwazi Onokwazi ukucamgumshela amagushela izono. Izono. Amen. Amen. Only the blood of a sinless. Ongengomoni. Amen. Not any blood. Ingelilo elinye We noma need the blood that don't have sin. Siyasidinga igazi elingenasono. Praise God. So in this book that you just read on, Le ndawo ke sigqiba ufunda kuyo is telling us about the blood of Jesus Christ. Isixelela ngegazi likaYesu That's Kristu. why when we read the book of Hebrew 9, verse 22, Yiyo loo nto xa ufunda incwadi yabaHebhere chapter 9 it verse says, 22 without shedding of blood, ithi ngaphandle kokuphalala kwegazi there is no remission. Akho xolelo. So we need the blood Sidinga igazi in order to receive forgiveness. Ukuze sifumane uxolelo lwezono. Somebody say Ngathi amen. amen. Because we want to change. Ngoba sifuna ukutshintsha We thina. want the plan of salvation. Sifuna icebo lensindiso. We want something that can change our lives. Sifuna into ezotshintsha impilo zethu. Somebody say amen. Ngathi amen. So it's only by the blood of Jesus. Ngoko ke kungegazi likaYesu lodwa. Let's read Leviticus 17, verse 11. Masifunde incwadi kaLeviticus. Somebody say amen. Amen. Chapter 17, verse 11. Amen. Kuba umphefumlo wenyama usegazini wona mna ndani ndaninika lona esibingelelweni ukuba kucanyagushelwe imiphefumlo yenu kuba igazi eli licamagusha ngomphefumlo. English. Verse Chapter 17, verse 11. Incwadi kaLeviticus. For the life of the flesh is in the blood, For the life of the flesh is in the blood. And I have given it for you on the altar to make atonement for your souls. To make atonement for your souls. Praise God. Amen. For it is the blood that makes atonement by the life. For it is the blood that makes atonement for the soul. My God. Amen. Amen. It's only the blood Igazi lodwa that makes elenza atonement licamagusha for the soul. Ngomphefumlo. It's only the blood. Ligazi. The only way that sin can be atoned Indlela eyodwa eyokwenza isono esi is by the shedding of the blood kungoba kuphalala igazi of a perfect sacrifice. Eledini elililo. Human could not save themselves. Umuntu lo akakangakwazi uzisindisa. Therefore, God had to provide the atoning Ngoko uThixo wanyanzeleke enze ucamagushelo sacrifice for humanity. Ucamagushelo lwedini. So we need the blood, Sidinga igazi but a sinless blood. Kodwa elingenasono. So the shedding of the blood Ukuphalala kwegazi speaks of death. Lithetha ngokufa. Life is in the blood. Ubomi busegazini. The shedding of the blood Ukuphalala kwegazi makes atonement for sin. Lenza ukucanyagushelwa kwezono. So we need forgiveness here. Sidinga ukuxolelwa apha. But without the blood, Ngaphandle kwegazi there is no forgiveness. Asikwazi I uxolelwa. want us to preach now. Amen. So sin does violence. Sin does violence Isono esi senza i-violence to the constitution under which God and human live. Amen. Hallelujah. Praise God. So sin is rebellion against God. Isono esi asiva pha. So the problem is sin. Ingxaki sisono. Are you with me? Hallelujah. The problem is Ingxaki sisono. Amen. So sin is in rebellion against God. Isono esi asiva uThixo. And is an attack against God's Futhi honor and holiness. Futhi siyam-atheka kuThixo nobungcwele. Sin is a challenge. Isono esi siyo i-challenge. For is in sinning Pha kuso ke isono humans choose to be a law to themselves abantu baye babe ngumthetho kubo because of sin. ngenxa yesono. So Romans 6 verse 23, Incwadi yabaseRoma it says, "For the wages of sin," for i umvuzo wesono, for umvuzo wesono is death. Kukufa. Amen. Amen. Because you will reap after you have sinned. Uyakuvuna emveni koba So wonile. God is absolutely pure and holy. UThixo yena unyulu. Amen. He cannot tolerate and have fellowship with sin. Akakwazi usivumela futhi abe nobudlelane So we nesono. Cannot have fellowship with God Asikwazi ke ngoku uba nobudlelane if we are noThixo still in sin. uba sisesesonweni. So we need to be saved. Funekile We sisindiswe. need something that can wash away sin. Sidinga into ezokusihlamba So isono in sethu. Order for us to be saved, Ukuze sibe we need nosindiso a sinless blood. sidinga igazi elingenasono. Glory to Jesus. Hallelujah. So that's why the Bible says Yiyo loo nto iBhayibhile he entered once wangena kwabanga into the Holy of Holies kwingcwele with yengcwele his own blood ngegazi because we want the atonement ngoba sifuna ukuchanya of kushelwa our sins. kwezono zethu. It's in the blood. Isegazini. So sin separates humans from their creator Isono esi sihlukanisa umntu nomdali wakhe and break the fellowship that God longs for. Iphinde isuse ubudlelwane obuThixo Because God wants to have the fellowship with his people. uThixo yena ufuna ubudlelwane But sin nabantu is a bakhe problem. kodwa isono yingxaki. Bazalwane, if we are in sin, Uma siphakathi which esonweni means we cannot have a fellowship with God. ukuthi asinako ubudlelwane noThixo. We can pray Singathandaza day and night, suku nemini but sin is a problem. Kodwa isono ingxaki. It will block our blessing to God. Iyakunqanda iintsikelelo It zethu. will disturb our fellowship with God. Iyawuphazamisa. God cannot move with us uThixo akakwazi ushukuma if we are nathi still in sin. uba siphakathi esonweni. So sin is a problem Isono ingxaki and is a challenge. Futhi yi-challenge. It's an attack against God. Umcelimngeni And it kuThixo. does violence. Yenza Sin is a problem. Isono ingxaki. Praise God. So in providing a sacrifice for salvation, Yenza idini for insindiso. In providing a sacrifice for salvation of sinful humanity, Ukwenza idini God had to provide a sinless sacrifice. uThixo wadinga enze I said Christ provides salvation. uKristu unikezela It's insindiso. Only Christ will change us. uKristu yedwa yokusitshintsha. That's why we are not here to introduce anything, Yiyo loo nto singazange uzovelisa but we are here to introduce Christ. kodwa sizovelisa uKristu. Him alone Yena yedwa can wash away our sins. angazihlamba izono zethu. Him alone Yena yedwa can change our lives. angasitshintsha impilo Somebody zethu. say amen. Amen. So it had to be one offered up who had no sin. Kwadingeka ukuthi kubekho oyi-one onikezelwayo ongenasono. Amen. Hallelujah. We need someone who had no sin, Sidinga umuntu ongenasono who did not deserve death ongadeservi ukufa for his own sins. Ngezono zakhe. For only such as a sinless one Ngoko ke lowo ungenasono could be a perfect atoning sacrifice waye wanguye for olucamasishelo others. olulo Praise God. So that person Lo mntu who is sinless can be ungenasono able uyawukukwazi to save us from sin. Ukusisindisa esonweni. If my car is stuck from the mud, Uba imoto yami ingenile I elidakeni need another car who is not in the mud ngizodinga enye imoto engekho seludakeni to pull me out. Ezokunditsala. So that's why we need a sinless blood, Yiyo loo nto sidinga igazi a elingenasono sinless sacrifice igazi that elingenasono can atone for us ezawuthi camagushele so that we can be saved from sin. Ukuze sisindiswe kwisono. Because sin is a problem. Ngoba isono yingxaki. We cannot worship God Asikwazi unqula if we are uThixo still in sin. uba siphakathi So the esonweni. only solution I- Impumelelo that can eyodwa save us eyokusisindisa from sin. esonweni. We need the blood. Sidinga igazi. The blood that is sinless. Igazi The blood engenasono. of Christ. Igazi Somebody likaYesu. say amen. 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 Hallelujah. So we need that perfect sacrifice Sidinga no sacrifice for others. For abanye. This God succeeded in doing by providing the Lamb of God on the Calvary cross. Lo Thixo waye wakwazi ngokupheleleyo ukuthi anikezele imvu pha eCalvary. Amen. He was able to provide. Wakwazi ukunikezela. I remember one time Abraham climbed the mountain. Ndikhumbula ngemini eyodwa uAbraham inyuka intaba He was going to sacrifice by his own son. eyokwenza idini ngayo unyana wakhe. And his own son, while he was there in the altar, Unyana wakhe wathi esepha Abraham isibingelelo. was about to kill his son. uAbraham esezokubulala The unyana. son asked the question, Unyana wabuza umbuzo. Father, I can see the fire. Tata, I can see the fire. ndiyabona umlilo. I can see the woods. Ndiyabona But where is the lamb? kodwa iphi? Because he can see the cross. Kodwa uyabona umnqamlezo. The wood stands for the cross. Iinkuni zimele But umnqamlezo. where is the lamb? Kodwa iphi? Because the lamb Ngoba is imvu the one who will die in my place. yiyo le ezawufika endaweni So yam. even if you are at school, Noba usesikolweni, make sure you see the lamb. qiniseka uyayibona imvu. Even if you have a business, Noba unebhizinesi, but make sure the lamb is available. qiniseka imvu So in ikhona your salvation, entsindisweni in yakho. order for your salvation, in order for the salvation to succeed, Ukuze imfundiso yakho you iphumelele, need to see the lamb. udinga ubonisa. So God provides UThixo uyanikezela a lamb in Calvary imvu eCalvary so that we can be forgiven on our sins. ukuze sixolele izono zethu. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. We were about to die. Besiza We kufa, were going to die. sasiza kufa. But our God Kodwa uThixo so loved the world. Wathanda Why is somebody saying amen? Amen. He provides for us Wanikezela the kuthi lamb in Calvary. inyana In eCalvary. Calvary, eCalvary there was a lamb, kwakukho a imvu sinless lamb. It engenasono. was the provision. Why Yayiyiprovision somebody say amen? Amen. For us to be saved. ukuze sisindiswe. Amen. Akakhothi interpreter. Ndibethe hit and run. Amen. He was sinless Wayengenasono and did not need to die engadingi ukufa for his own sins. for izono zakhe. I say he was sinless. Ndithi We wayengenasono. found no sin in Jesus. Asisibonanga isono Jesus kuYesu. never sinned. uYesu zange That's wona. why his blood Yiyo lonke igazi lakhe qualified to save liye us. lakwazi He was the lamb Wayeyini landing in the cross. And while you are here in any 14, Ngoku silapha the ka-14 devil can make you a laughing stock here uSathana angakwenza because of the sins that you have committed. ngenxa yezono zenzileyo. Maybe you don't want to be saved Mhlawumbi awufuni nosindiswa because of the sin that you have committed. ngenxa yezono But I am zenzileyo. here to announce Kodwa ndizo that there is a lamb kuba kukhona who was sinless and was hanging in the Calvary so that God can wash away our sins. ukuze uThixo ahlambe izono zethu. Someone say amen. He was sinless. Wayengenasono. I feel like preaching now. Haleluya. He was sinless. Wayengenasono. Hallelujah. So we don't work. We don't work Asisebenzi in order for us to be holy. ukuze sibe ngcwele. This thing does not need your strength. Le nto ayidingi mandla akho. Maybe you are here Mhlawumbi ulapha and you are still in sin. phakathi God esonweni. does not need your strength. UThixo akadingi mandla God does not need your power. UThixo akadingi mandla. His blood alone Igazi lakhe is lodwa enough to wash away. lanele ukuhlamba. Come on, somebody, man. Hallelujah. His blood Igazi lakhe is so powerful. linamandla. His blood. Igazi lakhe We saw his blood silibonile 2,000 years ago. 2000 And the years same ago. blood Ngela gazi is lodwa still worth in lisanamandla. 2023. The same blood. Elaa gazi. Oh, come on, somebody say amen. Amen. The same blood Elaa gazi is still working. lisenamandla. I'm talking about the blood Ndithetha of ngegazi Jesus Christ. likaYesu Kristu. I saw the blood of Mandela. Ndilibonile igazi likaMandela. This blood Kodwa eli is gazi above the lingaphezulu blood of Nelson Mandela. kwegazi likaNelson Mandela. Lingaphezulu The blood of Queen Elizabeth likaQueen is Elizabeth. above Lingaphezulu of the blood kwegazi of King Shaka Zulu. likaKing Shaka. Because his blood, Ngoba eli gazi somebody Amen. entered. Uxolo. Therefore his blood Ngoko ke igazi lakhe could atone belinocamagushela for sins of others. For izono zabanye. Come on, someone, come on, interpret. Preacher, nawe, preacher. So his blood Igazi lakhe was called atone belicamagushela. Because you need some the blood. Ubudinga igazi. The problem in the beginning of the all the in the beginning of book of Genesis Ingxaki kwincwadi yeGenesis up to the last chapter of the book of Malachi, ukuya kwincwadi yokugqibela God was looking for a plan uThixo so bekhangela that he can nendlela save his people. ukuze asindise abantu bakhe. There were things that were made. Kukho izinto ebezisenziwa. They were slaughtering lamb Kukho ukuhlanzwa kweegusha neenkomo in the temple during that time in the Old Testament. esibingelelweni ngelaa xesha But those lakudala. blood could not was not able to atone Kodwa loo people magazi from their ebengakwazi sins. ukucamagushela And then izono when we zabantu. go to the New Testament, Kodwa xa sifika kwincwadi between the Old Testament and the New Testament, phambi kwetestamente I think I endala am alone now. ndicinga uba ndindedwa. I feel like preaching, but people are not here. Abantu I say in between the Old Testament ndithi phakathi and the New Testament, ne-New there Testament is 400 years. kukho iminyaka God is searching for the blood uThixo that will be ukhangela able to save his people. eliyakwazi ukusinda. God is looking for a plan. UThixo ukhangelana While we are still in sin, ngoku siphakathi this God loved us. unoThixo He was sithandile busy looking for a plan. ebekhangelana While we are still in the world, siphakathi his love is too much. uthando lwakhe We don't deserve his love. I asimfanelanga say, while we are in the world, ngoku but sisehlabathini he was looking for a plan. kodwa yena ekhangelana He was necebo not resting, ebengaphumlanga looking for a plan. ekhangelana For necebo 400 years, for iminyaka God is looking for a solution. ekhangelana For necebo 400 years, for i-400 God years is looking for a way out. uThixo ukhangelana nendlela 400 years, 400 He wants to years save his people ufuna ukusindisa because we abantu have gone to the grave ngoba besiye kufeni without the forgiveness of sins. ngaphandle koxolelo lwezono Because after death, ngoba ngapha there is kokufa no forgiveness of sins. akukho uxolelo lwezono. Salvation is now. Ukusindiswa So we need kungoku something ngoko sidinga into Save us ezokusindisa from the power of sin. emandleni So esono his blood ngokweli was gazi able to lakwazi save us ukusindisa from the power of sin. emandleni That's why I esono. want to say this Yiyo word. loo nto ndifuna ukuthi ekuseni Jesus uYesu provides uyakwazi salvation. usindiso. There is no other man Ayikho enye who can indoda provide salvation. enokwazi unikeza Only Jesus. yedwa Jesus. Human can justify themselves Abantu bona bangazithethelela through good works. ngokwemisebenzi emihle That's human. ngabantu abo Or by being religious. Okanye ke ngokuba religious. They always justify themselves, Bayakwazi bona uzithethelela but they are dying in sin. kodwa bayafa Someone ezonweni. who is in sin, Uyamazi umntu ophakathi esonweni always justified. uyasoloko ezithethelela. Try to introduce Christ. Uyawuzama uvelisa uKristu. Try to show him better life, Uzama umbonisa but indlela they always engcono justify themselves. kodwa uphinda But azithethelele they don't know kodwa bazi that the power is in the blood. uba amandla We don't need to work. asidingi usebenza This thing, we don't need to pay money. Asidingi ukhupha imali. Salvation is free of charge. Salvation is Can I preach in Tanzania? Like I'm dying. Ngathi I say the blood of Jesus ndithi igazi is likaYesu free of charge. Free. And he has bought us Usithengile with his own blood. Negazi lakhe. We are very expensive. Siduru thina. No devil can touch our lives because he bought us Ngoba uThixo with his own blood. Ngegazi lakhe. Somebody say amen. Amen. In order to be saved, Ukuze ube nokusindiswa amen, they must accept, funeke bavume believe, bakholwe and obey the gospel. Futhi bathobeke. That's the only way for you Yindlela to be yakho saved. ukuthi usindiswe. Ah, ndifikile Mtanzania. Ndifikile. I'm here to preach now. Ndilapha I ukushumayela. say, in order for us to be saved, Ndithi ukuze sibe in nokusindiswa order for any 14 to be saved, ukuze u-14 lo asindiswe yeah, when you 14 must accept u-NU14 lo makavume and believe akholwe and obey the gospel. Futhi athobeke. That's the only solution. Yeyona solution. You don't pay 1.5 Awubhatali 1.5 for one on one. For one on one With the prophet. Nomprofeti. You just believe. Ukholwa. You just accept. Uyavuma. You don't pay salt. Awubhatali This tyuwa. thing is free of charge. Lento ingumahala. Salvation is free of charge. Insindiso You ingumahala. accept it Uyayivuma. when we preach to you. Xa You sishumayela. just believe. Ukholwe. Even if you don't see him, Noba umboni. but believe on Jesus. Kodwa ukholwe kuYesu. Salvation is free. Insindiso ingumahala. So, which permits them Loo nto ke ibavumela to receive the atonement ukuthi bakwazi ukufumana ukuqanyabushela of the blood lwegazi of the Christ of Calvary likaKristu by waseKalvari. accepting Ngokuvuma and believing. nokukholwa. You are opening an opportunity for you Uvula ithuba to kuwe receive salvation ukuthi ufumane just insindiso by believing. You ngokukholwa. don't need to work hard. Awudingi usebenza You don't need to come to a better family. From a awudingi better family. uphuma kusapho You olungcono. don't need to have money. Awudingi ube You nemali. just need to believe Udinga and ukholwa accept the salvation. uvume insindiso. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. Atonement. Ukuqanyakushelwa. We must look the definition of atonement. Masikhangele intsingiselo The word atonement igama elithi ukuqanyakushelwa in the Hebrew literally means covering. Lithetha phaa kwisebhere ukwegqunywa. Amen. Hallelujah. So it means covering. Thetha ukwegqunywa. Atonement Ukuqanyakushelwa includes kufaka the covering of both the sin and the sinner. Ukwegqunywa komoni nongengomoni. To atone for the sin Ukuqanyakushelwa kwezono is to cover sin from God's side kukugquma izono phaa elisweni kaThixo so that it loses its power to the provoke of his wrath. Ukuze likwazi ukuphulukana namandla alo kwingqumbo kaThixo. So atonement Ukuqanyakushelwa wezono is covering us kuyasigquma so that the wrath of Jesus, of God, ukuze ingqumbo kaThixo amen, Hallelujah. can not be against us ingakwazi uba ngakuthi because of the atonement. Ngenxa That's why the other song says, Yiyo loo nto omnye "I'm gonna umhlabeleli stay under the blood." ethi ndizohlala ngaphantsi kwegazi. So when we are under the blood, Ngoba xa singaphantsi the kwegazi, blood is covering us. igazi liyasegquma. There are people who will come to you Kukho abantu abazawuza and kuwe they will remind you of your past. bayakukhumbuza ngentsusa They will yakho. remind you of the things that you were doing yesterday. Bayakukhumbuza ngezinto ubuzenza izolo. When they are reminding you of your past, you Xa bekukhumbuza ngentsusa must remind them of the blood bakhumbuze nawe and ngegazi. tell them it's true what you are saying. Baxelele inyani luyithethayo. But you must look clearly. Kodwa jonga kakuhle. There is a blood. Kukhona igazi. My past is under the blood. Ipasi yam ingaphantsi Atonement. Ukuqanyakushelwa ukugqunywa. Hallelujah. So the atonement Ukwegqunywa was promised yayithenjisiwe from the beginning. kwasekuqalekeni. So it is not a new thing. Ayonto intsha. It was promised in the Yayithenjisiwe beginning. phaa ekuqalekeni. Genesis 3 verse 15. Ncwadi yeGenesis 3 verse 15. Ayilungise apha emgqibeni wakho ndimakelele ingxaki. 15. Yes. Ndiyakumisa ubutshaba phakathi kwakho nomfazi naphakathi kwembewu yakho nembewu yakhe yona iya kukutyumza intloko wena uya kuyityumzisa. It shall bruise your head Amen. and you shall bruise his heel. My God. Amen. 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 The atonement Ukuqanyakushelwa was provided yayinikezela before. kwaqala. Praise God. Hallelujah. It was provided before. Yayinikezelwe kwasekuqalekeni. Somebody say amen. Amen. Genesis 3 verse 21. uYehova uThixo wabenzela iingubo zentsusu zentsu uAdam nomkakhe wabambathisa. Amen. Amen. Because atonement Ngoba ukucanyagushelwa means covering. thetha So God, after Adam and Eve emveni kokuba uAdam noEve sin in the Garden of Eden, bonile egadini so yase He covered them. wabagquma. That was atonement. Yayikucanyagushelwa. Amen. So it was there. Yayikhona kwapha. God didn't want to see His people naked UThixo angafuna ubona abantu bakhe because sin will make us to be naked. isono sawusenza ze So that people can laugh at us. ukuze abantu babe But His nokuseka blood kodwa igazi lakhe will atone for us. liyakusicamagushela. First Peter chapter 1 verse 19. Petros wokuqala. Amen. Are you still with me? Hallelujah. Sisahamba sonke bazalwane. Amen. Praise God. Verse 19, Petros wokuqala chapter 1 verse 19. Yes. Kwakungegazi elinqabileyo likaKristu njengelemvana engenasiphako engenabala. 20 owaziwayo ngenxa engaphambili okunene phambi kokusekwa kwehlabathi kodwa wabonakalaliswa ekugqibeleni kwamaxesha la ngenxa yenu nina nikholwayo ngaye uThixo. Amen. Amen. But with the precious blood of Christ as of a lamb without blemish and without spot. He indeed was foreordained before the foundation of the world, but was manifest in this last time for you. He was foreordained, bazalwane, before the foundation of the world. Amen. I said he was foreordained. Wayeordeniwe. Amen. Hallelujah. This thing was already there. Amen. This thing was already there Lento yayisekhona before the foundation of the world. phambi kokuba ihlabathi That's what the libekho. Bible says here. Yinto ethethwa lilizwi. Amen. Hallelujah. So this service was planned Le service ibicetyiwe before we were born, phambi kokuba sibekho, before MU14 was here. phambi kokuba u-14 This service was already here. le service ibiseyikho Before the foundation of the world, phambi kokuba isiseko sehlabathi sibekho. he was foreordained, Wayekho kwangaphambili, but he was manifested waveliswa in these last times kwezi ntsuku for zokugqibela us. for thina. So Christ Ngoko kuKristu manifested waveliswa for us. for thina. And we are so proud. Ngoko siproud He was manifested, ukuthi waveliswa and we have the opportunity futhi sinethuba to hear about him ukuthi sive and ngaye receive him ukuthi before we simfumane go to the grave. phambi kokuba sibheke engcwabeni. Hallelujah. Revelation 13, verse 8. Yes. 13 verse 8. Baya kulinqula bonke abo bemiyo phezu komhlaba amagama angabhalwanga encwadini yobomi yabo imvana exheliweyo kususela ekusekweni kwehlabathi. Verse 9. So, the lamb slain from the foundation of the world. Read it again, verse 8. Baya kulinqula bonke abo bemiyo phezu komhlaba abamagama angabhalwanga encwadini yobomi yayo imvana. Praise God. 13 verse 8, amen. Yes. Amen. So the lamb slain from the foundation of the world. Amen. Imvana exheliweyo kusukela ekusekweni kwehlabathi. So it was slain before we were born. Yayisekwe So kwasekuqalekeni. Calvary was from the very beginning ICalvary yayiye yasekuqalekeni in the plan and the mind of God. pha ecebeni nasengqondweni As soon kaThixo. as our first parents fell, Ngoko nangoko uba abazali bethu bokuqala baye bawa, Adam and Eve, uAdam noEva, God promised the salvation of Calvary. uThixo wathembisa iCalvary. So this thing was already there. Le nto yayisoloko ikho. Number one, Okokuqala, for knowledge of God. For ukwazi uThixo. God foreknew that humans will sin, UThixo wayazi ukuthi abantu baza kumona. And his mind and plan made provision for their salvation. Ngoko ingqondo yakhe yenza icebo for intsindiso yabo. In this sense, Ngokwaleke God foreknew that need ngoko uThixo wasazi eso sidingo and made provision for it. Wayenza futhi necebo laloo nto. Because of this, Ngenxa yaloo nto Jesus Christ was the lamb slain uYesu Kristu waba yimvana yaxhelwa from the foundation of the world. Ebusekweni kwehlabathi. Number two, Okwesibini, promise of a salvation. Intembiso yentsindiso. God declared UThixo lo that there wadeclarisha will be enmity between the serpent and the woman, ukuthi kwawubakho ubutshaba phakathi komntu nenyoka, between its seed and her seed. Phakathi kwakhe nembewu yakhe. That serpent will bruise his heel Leyo nyoka iyakunyathelwa and will bruise the serpent's head. Nayo ayinyathele entloko. Praise God. Hallelujah. So here the Lord God gave the first promise of Calvary. UThixo wanikezela ngoko icebo lokuqala le Calvary. The seed of a woman Imbewu yomfazi speak of Christ being born of a virgin. Lithetha ukuzalwa kaKristu ngentombi eyayingadibananga nandoda. Only by a virgin conceiving by the Holy Spirit. Ngokwentombi engadibenanga nandoda yodwa eyakwazi ukuthi ithathe umntwana. And the child being God manifested in the flesh Nokuthi umntwana abe nguThixo obonakalaliswe enyameni could a sinless sacrifice be provided ukuthi ongenasono akwazi ukunikezelwa. The seed of humanity Imbewu yomntu will always be sinful iyawusoloko yona inesono and fallen iwe and will need a savior. Futhi iyakudinga umsindisi. Job 40 verse 1. Are you with me? Hallelujah. Awuthi umuntu waseCapa umakhelwane kumnandi enkonzweni. Kumnandi. Praise God. Job 14 verse 1. Masikhawuleze sibale bangcwele. Iyaqala iprayer eresini. Amen. Man who is born of man is of few days and full of trouble. He comes forth like a flower and fades away. He flees like a shadow and does not continue. Job 14 verse 1. Umntu into ezelwe ngumfazi imihla yakhe mifutshane izele zinkathazo. 2 Uphuma njengentyatyambo abune ubaleka njengethunzi angemi. Amen. Hallelujah. So that's why we say the seed of humanity Yona nto sithi imbewu yomntu will always be sinful. Iyawusoloko inesono. Because the book of Job said, Ngoba incwadi kaYobhi ithi man who is born of woman. Umntu into ezelwe So ngumfazi it's the seed of humanity. yimbewu yomntu Is of few days inemihla yayo emifutshane and full of trouble. Izele futhi zinkathazo Sinful. Igcwele sisono. Amen. And will need a savior. Iyawudinga ke umsindisi. So the bruising of Christ's heel Ngoko ke uThixo refers to Calvary. Yathatha indawo pha eCalvary. The bruising of Christ's heel Ukubruzwa kukaKristu refers to Calvary. Lubhekisa kwiCalvary. And the bruising of the serpent's head Ngoko nekubruzwa kwenyoka entloko foretells us, uTumzwa foretells the ultimate and the final victory over Satan. Lisixelela ngokoyiswa kukaSathane. Amen. Amen. Number three, Okwesithathu, a type of atonement was provided in the clothing of Adam and Eve. Enye ke yocamagushelo laveliswa phaa kukombathiswa kuka-Adam After they have sinned. Emveni kokuba benile. Amen. Hallelujah. Several points are evident in the condition of provision of clothing for our first parents. Ii-points ezininzi ke zivelelisa ukwambathiswa kwabazali bethu bokuqala. It teaches the shame of nakedness and that human should be clothed. Sisibonisa zisifundise ukuthi umntu lo kufunekile umbathiswe. However, the most important truth here Kodwa eyona yona nyaniso apha is that death and the shedding of the blood ukuthi ukufa nokuphalala kwegazi were necessary to clothe them. Kwakubalulekile ukuthi babanxibise. Yeah, we cannot clothe them with the skin of an animal Bebengakwazi ukunxityiswa ngesikhumba sezilwane unless you must slaughter an animal. Ude ube kanti qala uxhela. So when you slaughter an animal, Xa uxhela ke that's the shedding of the blood. Ukuphalala kwegazi. So we cannot clothe you Asikwazi ngokukwazi unless there is a blood. Ukude kube kanti kukho. So God will do for human what they cannot do for themselves. UThixo ke ngoko wenza le nto ingenakwazi kwenziwa ngumntu. God will not do what He expects human to do for themselves. UThixo akangekhe alindele le nto abantu bazokwazi ukuyenza for And bona. He holds humans responsible for obedience to the gospel. Ngoko ke ulindele ukuba abantu aba babe nokuthobela When kwivangeli. humanity was helpless in providing an atonement for sin, Uba abantu ngoko babengakwazi uba nacebo lozicamagushela izono, God provided remedy. uThixo lo wavelelisa. He will not only save us, but will answer our prayers today. Ukuthi akangekhe akwazi ukwenza nje kodwa uyakwazi. He never change. Akazange aphe. People will change. Abantu bayatshintsha. Family members will change. Usapho lutshintsha. Friends will change. Izihlobo But zitshintsha. our God will never change. Kodwa uThixo wethu ngeke atshintshe. So the atonement was brought about by love. Ucamagushelo lo lwaziswa luthando. Amen. We are closing now. Siyavala. We are going to pray. Sizothandaza. John 3 verse 16. Going to read three verses, then we pray. Salvation. Jesus provides salvation. UKristu uvelisa insindiso. John 3 verse 16. Kuba wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi ude wancama unyana wakhe okuphela kwamzeleyo ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali konke The babe no atonement was brought about by love. Ucamagushelo kwaziswa ngothando. The reason he sent his own son Isizathu soba wanikezela unyana wakhe because he loved the world. Kungoba walithanda ihlabathi. Atonement. Ucamagushelo. Amen. Romans 5 verse 8. Ke yena uThixo uqondakalisa okwakhe ukusithanda ngokuthi sakubona ukuba sisengaboni uKristu wasifela. Amen. But God demonstrates his own love for us in this: while we're still sinners, Christ died for us. Amen. Amen. You remember I said most this blood Ngiyakhumbula ndithe eli gazi was waiting for us belisilindile while we're still in sin. Ngoku siphakathi So esonweni. he demonstrates his love Ngoko ke uvelisa for us oluthando when lwakhe Christ died for us. Xa uKristu esifela. So the reason we are saved, Isizathu soba sibe it was kanti his demonstration. Ibikuvelelisa nje kwakhe. Amen. Hallelujah. So when people are in sin, Xa abantu besesonweni, we are giving. him a platform Sinika yena ithuba to demonstrate his own love. ukuqondakalalisa uthando lwakhe. Amen. Amen. So we thank God for his love. Siyambulela ngothando lwakhe. First John 3:16. The last one, then we close. Hallelujah. Khawuthi makhi makhi kuyathethwa bendlini ungalali makhi ha manilele makhi mani kamjonge emehlweni mjonge iyayozelwa sichaza. Amen. Hallelujah. This is how we know what the love is. Jesus Christ laid down his life for us. And we ought to lay down our lives for our brothers and sisters. So we know about this. So the Bible says this is how we know. Izwi lithi kungoko sisazi Amen. Hallelujah. What love is. uba uthando oluyintoni. So the real love Uthando olululo is when someone dies for you. xa umntu ekufela. Yabona, if someone say he loves you, Uba kukho umntu othi uyakuthanda, don't trust words. Suwathemba loo mazwi. Hallelujah. You must trust actions Themba izenzo, because actions speak louder than words. ngoba izenzo zithetha ngcono kunokuthetha. I want to make this thing, then we close. Funa ukwenza. There was this couple eyayisandutshata and then bayaphuma ba-decide baye kwi-honeymoon bazikhupha bathandana kumnandi ke bathandana kusoloko kuba nje naseteksini kuyaphuzwa ugonene loo nto kuyathandana uthando lusaqhuma. Amen. Ubetho lwe-Valentines njengalubetho lwelamfu wayethi ku-girlfriend yakhe, "Baby, ungazifazi nabantu," utsho utyisa idolofiya khamisa tyisa idolofiya nge-Valentines. Amen. Now bahambe ba-decide uya e-zoo bayobona inantsika izilwanyana kubatshele kumnandi wathi zofa khona qanqa lam tshothi lam sambere sam semvula thambo likakhentako kumnandi kuyathandanwa because kukho igama elithi "I love you." Amen. Now kwenzeka apha kwaphucuka ingonyama. Nkosi yam. Phuncuka kwengonyama kwathi kanti lo yena njengoba besiza apha kanti muntu lo ebekhulelwe isisu sikhulu kunzima nobaleka kuphuncule ingonyama kuza kwaye izibaleka kubo le ngonyama iphuncukile ekhejini ngempazamo ibizama uyofidwa yaphuncuka yaqhawuka ekhejini yaza kanye kule direction bayibona nantsi isizi indoda yabaleka yabaleka yabhaqa umthi yakhwela emthini yotsho icochoyini xa ifika ingonyama kwacaba uyoyisakala umfazi waqomba isiko isilo sisodini wayekelela kwathi kanti xa isefikayo phayana kuthiwa ke don't know wayesandubeleka isanduba nomntana kuthiwa ke ingonyama umthetho wazo xa ziva ubisi lomntana aziye zikwenze nto sekaza nukisa ke siyahamba. Amen. Ngoku le ndoda ihleli phaa phezulu icinga amazwi isandwathetha uba ndofaphufa khona. Nkosi yam. Oh, abafuna ubulawa nakuqala phaa kum ngoku ke ngoku amazwi abuya nangu umfazi uqumbile ulindile indoda kunzima ukwehla yahla inyothoze heyi kwamiwa apho uqumbile akusabanjenanga kaloku uxwebuzwa ufuna uzama indlela uba uzingcolisa "Baby," omnye amjonge aphila ajonge kuthi hamba uxako wathi laxa bathi ibisithila ngonyama oku. Hallelujah. Wathi lona yena ibisitha nandoda. Amen. Hallelujah. But Jesus demonstrated his love to us uYesu yena waqondakalalisa when he died for us. xa wayesifela. This is how we know what his love is. Yile nto isenza silazi uba Christ yi-altar. laid down his life for us. uKristu wanikezela ngobomi bakhe for thina. So that's why you know that he loves us. Yiyo le nto sisazi uba The uyasithanda. reason that God provided salvation for humanity Isizathu soba uKristu avelelise intsindiso through the death of Christ on Calvary ngaye uKristu eCalvary was that he loved humanity. kungokuba uyabathanda By abantu. these words, you must be blessed. Ngala mazwi manisikelele. We will continue next week. Sizoqhuba kule cawa But I izayo. was here to remind you Bendizokunikhumbuza you don't need your own strength, awudingi mandla you akho, don't need your own power. awudingi awakho Only amandla, the blood of Jesus udinga igazi likaYesu can yedwa do the work in your life. elinokwenza umsebenzi empilweni Only the yakho. blood of Jesus Igazi likaYesu that yedwa can change your situation. elinotshintsha isimo Maybe sakho. you are here this morning, Mhlawumbi ulapha ekuseni you are deep in sin, uphakathi you are esonweni, trying to find a way out. uzamana nendlela I want zokuphuma. to tell you this morning, Ndifuna ukuxelela don't ekuseni, use your own strength, susebenzisa awakho don't amandla, waste your time. suchithe ixesha You lakho. need the blood of Jesus. Udinga igazi It likaYesu. is the only the blood of Jesus Igazi likaYesu that will lodwa do the work in your life. eliyakwenza umsebenzi. When I see the blood, Xa ndibona igazi I will pass over. The ndiyakwedlula. blood of Jesus Igazi can likaYesu wash your sins. lingazihlamba izono I zakho. don't care Andikhathali if your past is not okay. uba intsusa yakho ayikho I don't care Andikhathali how many sins you have committed. uba wone kangakanani. But the blood of Kodwa Jesus igazi can likaYesu wash away your sins. lingazihlamba izono The zakho. blood of Jesus. Igazi likaYesu There is no target akho magqwirha that can stop the work of God anokumisa umsebenzi in your kaThixo life. empilweni yakho. No one can curse your life Akho mntu unokuqalekisa when the blood xa igazi washes away your sins. lihlamba izono This zakho. blood, Bazalwane, Eli gazi is bazalwane available this morning. lisafumaneka ekuseni, It can wash away lingazihlamba the sin that you are struggling with. nezono sokoliswa If you zizo. are here this morning, Uba ulapha ekuseni you say, Pastor, uthi mfundisi I'm struggling in sin. ndiyasokola sisono. I am here to tell you Lapho uzokuxelela there is a man whose name is Jesus. kukho indoda egama layo linguYesu He can wash away your blood. lingahlamba izono And this zakho. blood Eli gazi is available. He lisafumaneka. entered once Wangena kwabangani into the Holy of Holies kwingcwele so yengcwele that he can atone ukuze for acamagushele our sins. izono zethu. Let's close our eyes. Masivala amehlo ethu. Makasaya Mosasa. Jesus, I want to pray for someone ndifuna ukuthandazela umntu who say, Mfundisi, othi mfundisi, this message was for me. lo myalezo ngowami. I want God to wash away my sins. Funa uYesu avase izono zam. I really need this blood. Ndiyadinga eli gazi. My life is not okay. Bomi bam abukho kahle, I'm struggling in sin. ndiyasokola sisono. What can happen Into enokwenzeka if you can die today uba ungafa namhlanje without the atonement of the blood? ngaphandle kokukhanya kushela izono, You will go straight to hell. uyakuya kakuhle Then you esogweni will burn in hell. futhi utshe esogweni. The pain will be more Ibuhlungu buya kuba ngaphezulu because you have heard this message. ngoba uyivile lo And myalezo you have done nothing. futhi awenzanga nto. So I want to open this Ngoko opportunity. ndifuna uvule eli thuba. If you want God Uba ufuna uThixo to wash away your sins, akuhlambe izono I zakho, said that we don't need your strength. ndithi asidingi mandla akho. We don't need you to do something Awudingi wena wenze into in order for you to be saved. ukuze wena ube We nokusindiswa. just need your faith Sidinga nje and ukholo allow the gospel of Jesus Christ futhi uvumele ivangeli kaKristu, and receive Him by faith. umkholwe umvume His ngokholo. blood is available. Igazi lakhe He lisafumaneka, can wash away your sins. lingazihlamba izono zakho Not tomorrow. kungengongomso. But today. I want Namhlanje to pray for you to funa this morning. ukuthandaza nawe If ekuseni, you want this blood uyalifuna eli to gazi wash away your sins, futhi lihlambe izono we zakho, can pray for you. singathandaza I nawe. want to see your hand. Funa ubona isandla sakho If you say, Pastor, uthi mfundisi, I need this blood. ndiyalidinga eli gazi. Lift up your hand. I want to pray for you. Phakamisa isandla sakho, Take a second step. Ube sosiza ngaphambili. Take a second step and come forward. Ube sosiza ngaphambili. Want to pray for you. Ufuna ukuthandaza kunye nawe. Victory over sins, purity divine. It is the power.